Abanye babagqatswa abebevavanywa yikomiti bathethe ngezicwangciso zabo zokulungisa ukwehla kwemali yengeniso kunye nokwenza i-SABC izimele ingaxhomekeki kurhulumente. Ijelo losasazo ligxekiwe lityholwa ngokufadala ukuchitha izigidi ngezigidi zerandi ukuthenga iinkqubo ezididiyelwe kweli lizwe. Omnye wabo bafuna ukuba lilungu lebhodi esithi ukuba wenyuliwe uyakuqinisekisa ukuba kuthathwa amanyathelo kwiimeko ezinjengezi. It's irresponsible leadership, and what we must emphasize is that in as much as the turnaround plan emphasizes issues around human capital and all that, we must make sure that there is consequence management for people who are failing to do their jobs. Omnye ofuna esisikhundla uthe ukholelwa ukuba i-SABC ingalungiswa xa kunokufunwa iinkqubo ezisemgangathweni. It is crucial that the issues of governance, leadership, staff morale are addressed, and also that there is a commitment to continuously produce a good product which can then be appreciated by the market, by the consumers, and therefore we get rewarded for that. Ikomiti iphinde yeva ukuba elijelo fanele liqinisekise kulinganwe phakathi kwemali yemivuzo nemali echithwa kwiinkqubo zalo. One has to be careful that expenditure on internal salaries is not so high that it's to the extent where you have no money for programming. So I think one always, and as the board, one has to manage the staff numbers very carefully and make sure that one retains the relevant skills. Amagama abagqatswa azakuba inxalenye yebhodi azakuphunyezwa yi-National Assembly athunyelwe kumongameli Cyril Ramaphosa ukuba abatyumbe. Ndingulama Matya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa.